Assam lapen Meghalaya ahoi along Nepali pen Khasi akhei angbong kacharvo non anta ingsamselang. CEM Doctor Tuliram Ronghang ke terrorist, APHLC. Dolamara Rongjangphong atovar langbung chemandet. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rasing Joyindi Kathorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Jatalong along kedamtang Jangmi niphai isi arni porphai kep apor malom Gorkha, Nepali lapen Khasi atum Assam lapen Meghalaya adui ahoi along kedo angbong lam ke kachepho ajok pini arni anta ingsamselang. Jangmi niphai phli ajo porphai throksi apor malom Shillong pen kevangbom Sanjay Gurung lapen Jonmar atum aphan Meghalaya asor adui ahoi along amatsi katengkheng dundurlo. Laso ajok Sanjay Gurung aphan penang areng ahu pesolo. Lapen Jon abang akopai keme nangkatlongjuilo. Bonsitame Sanjay Gurung abang hem konglong kedo ajoine kekatji avarsai avedetsi penang an areng ahu sonang. Lasi kopi koson ma angton alam kachini pameji aphan pherangke adilong atum areng ahu kesovek Sanjay Gurung ahem an palidamsi arjudamlo. Lasi alangli pen nangkachethandun alamthe arjupon-ik sinang. আৰু এইটো মোৰ লগৰীয়া লগত হাফ, মোৰ লগত হাফ। এইটো মোৰ লগৰীয়া লগত পাঁচজনমান আছে, মোৰ ইয়াত আঠজনমান আছে। একজন দুজন চিনি পায় নেকি? তেনেকে লোকেল ল'ৰা হয় নেকি আপুনি? চিনি পায় নেকি? এইটো একজন মই কৈছো, এইটো গেৰেজ আছে বোলে, এইটো মানে ৰাস্তা ব্লক কৰাটো এইটো হয়। হয়। তাৰ গাড়ীৰ পৰা ল'ৰাকেইটা নামিছে, সিটো আকৌ ৰিটাৰ্ণ গৈছে। অ, তেখেতৰ নামটো কি? এইটো আমিতো অৰিজিনেল নামটো নাজানো, কিন্তু ইয়াত আমাৰ গাঁৱততো কোৱাটো বুলডুং বুলডুং বুলি কয়। হয়, হয়। এই ক'ত, গেৰেজ ক'ত ৰাখিছে তেখেতে? এইটো খণ্ডাই চুকত আছে গেৰেজ। খণ্ডাই চুকত ৰাখিছে ন? ল'ৰাটো ক'ৰ? ল'ৰা এনেকে এইটো ল'ৰাটো চিনি নাপাওঁ আৰু বেলেগ ল'ৰাটো নহয়, চব। সেইটো আপুনি যে কৈছে মেকানিক। এইটোতো খণ্ডাই চুকে। খণ্ডাই চুকে। এইটোতে হৈছে। মেইন বৰ্ডাৰতে হৈছে। অ। কেইজন আছিলে? আপোনাক যে আক্ৰমণ কৰিছিলে, কেইজন আছিলে? সিহঁতে লগভগ 12-13 জন আছে নেকি? 12-13 জন। হঠাৎ জংঘলৰ পৰা ওলাইছে নে ৰাস্তাতে ৰখি আছিলে? নহয়, গাড়ী লৈ এইটো অভাৰটেক কৰি ৰাস্তাটো ব্লক কৰি দিছে। অ, আপোনাৰ পিছে পিছে আহি পেলাই অ। অভাৰটেক কৰি পেলাই? অ। অ, ৰাস্তাটো ব্লক কৰি পেলাই ওলাই আহিলে? ওলাই আহিলে। হয়। তাৰপিছত ল'ৰাকেইটা এইটো বুলেৰ' আছে ক'লা। হয়। এইটো ইয়াত বস্তিৰ এইটো কি বুলডুং বুলি কয়, এইটো মেকানিক হয়। এইটো গাড়ীত আহিছে। তাৰ অহাৰ পিছত তাত ৰখি কিনি ডাইৰেক্ট গাড়ীৰ চাবি, মোৰ মোবাইলটো আৰু এইটো মোৰ লগৰ মোবাইলটো লৈ গৈছে। লৈ যোৱাৰ পিছত তহঁতে এইটো এদিন আমাৰ মানুহ মাৰিছে, গোৰ্খাবিলাক ইমান ধমকি, আপুনিও এতিয়া নোৱাৰিম বুলি ডাইৰেক্ট এনেকা কৈছে না। তাৰপিছত মই কৈছো, "আৰে, আপুনি কিয় এনেকা কয়? আমিতো মাৰা নাই, গোৰ্খাতো গোৰ্খা, কিমান গোৰ্খা আছে, কেতিয়াবা কোনোবা বিয়াও আছে, আপোনাৰ মানুহৰ বিয়া আছে, কি কাৰ লগত কি হৈছে, কি কাৰ গলতি, এইটো আমি গম পোৱা নাই, এনেই আব মদ খোৱা কি কি কাৰণে কাজিয়া হৈছে নেকি?" এনেকা আপুনি আমাৰ গোৰ্খা যিমান শ্বিলং গৈ চব ধৰি এনেকা মাৰিলে ক'ত হ'ব? এনেকাতো ডাঙৰ চিটুৱেশ্যন হ'ব, মই কৈছো। তাৰপিছত আকৌ মাৰিছে মোক মুখত। তাৰপিছত কথা ক'বই দিয়া নাই, ডাইৰেক্ট ধুমধাম 12-13 জন মানুহ আছে, পুৰা মোক মাৰিছে। কেনেকুৱা হেৰি, ড্ৰেছটো কেনেকে পিন্ধিছে? কাপোৰ কানি কেনেকে পিন্ধিছে? কাপোৰটো এনে আমাৰ নিচিনা চিভিলে, চিভিল, চিভিলে আছে। আৰু কিবা পাব্লিকে ক'লা হয়। কাপোৰ চাপোৰ তেনেকে বান্ধা নাই? কাপোৰ বান্ধিছে, কাপোৰো পুৰা ক'লাটো নহয়, কিছুমান ক'লা আছে, কিছুমান কি কালাৰ এনেকা আছে। দুই এজন তেনেকুৱা হেৰি, আপোনাক মুখতে মাৰিছে? মুখত মাৰিছে। আগতে মাৰিব পোৱা নাই, মই ছেভ কৰিছো মুখ পুৰা। কিন্তু ময়ো ভাবিছো মোৰ বডিত যি হ'লেও হ'ব, কিন্তু মুখততো একো ক্ৰাছ হ'ব নদিম বুলি ভাবিছো না। পুৰা ছেভ কৰিছো, কৰিছো। তাৰপিছত ছেভ কৰাৰ পিছতে আৰু পুৰা লাগি গ'ল মানুহটো বেছি। আৰু এইটো মোৰ हम जाना है शिलोंग बोल के, ओ, हम भी आएगा, वो बर्थडे, मेरा बच्चा बर्थडे के लिए हम सामान लेना है बोला। किसके बच्चे के बर्थडे? वो संजय का बच्चा। अच्छा। हाँ, इसलिए हम लोग गया। तो एक रात सो के हम लोग इधर वापस आया, सामान सब लोड करके इधर ही हम लोग मोलेसनाई के आगे इधर एक ठो, वो, रोड है, हम लोग थोड़ा शॉर्टकट जाएगा बोल के हम लोग का पीछे दो गाड़ी आया, ओवरटेक किया, बंद किया रास्ता, हम लोग जा नहीं सकता। इसके बाद बात करना है बोल के हम लोग तो उन लोग का फॉलो किया। तो वो फिशरी का सामने हम लोग उतार दिया है। हम लोग का फोन भी लिया, चाबी जबरदस्ती निकाला है मेरा गाड़ी। इसके बाद लाइट भी ऑफ करो बोल के, इसके बाद लड़ाई शुरू है वो लोग, मारपीट। समय कितना हुआ वो, उस समय? वो 7:30 ऐसे होगा। 7:30, हाँ। अंधेरा हो गया ना? हाँ, अंधेरा हो गया। तो बाद में क्या हुआ? बाद में तो उसको, मेरा दोस्त को मारा, हमको भी जबरदस्ती तान के हमको भी मारा। इसके बाद मेरा दोस्त भी भाग गया, हम भी भाग गया, अलग का रास्ता है ऐसे। इसलिए हम तो जंगल में छुपा है। हाँ, हाँ। तो 1 बजे तक हम छुपता है। अच्छा। जंगल में। हम डर हो गया, डर मतलब, हाँ। इधर का हम इतना नहीं घूमता है। जंगल कहाँ जाना है, कहाँ मालूम नहीं। बाई चांस में उन लोगों को तो ओवरटेक फिर भी रात में करेगा तो हम एकला ही मुश्किल है। लाइट भी नहीं है, कैसे जाएगा? इसलिए बहुत मुश्किल। उसमें मेरा दोस्त तो फिर पकड़ के वापस लेके आया होगा साइड में। इसके बाद मेरा गाड़ी से चला गया। সুভাষ গুৰুঙৰ দুষ্কৃতিকাৰীয়ে, মেঘালয়ৰ দুষ্কৃতিকাৰীয়ে আমাৰ গোৰ্খা এজন, আমাৰ সংগঠনৰ ল'ৰা এজন, গুৰুং ডাঙৰীয়াক যোনটো ঘটনা ঘটিলে, তাক লৈ আমি চিন্তিত। কাৰণ আজি মেঘালয় দুই একটা গুণ্ডা বাহিনীবিলাকে আমাৰ মানুহক আহি অত্যাচাৰ কৰে, তো আমি এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত, আমি বৰ্ডাৰত, আমি বিশেষ কৰি বৰ্ডাৰত আমি গোৰ্খা, কাৰ্বি, খাচী সকলো মিলিজুলি আমি বসবাস কৰি আছোঁ। আজি মেঘালয় দুই এটা দুষ্কৃতিকাৰীয়ে আমাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ কৰাটো আমি সহ্য কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আজি আমি সকলো সংগঠন হৈ ইয়াত আহি আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমি অহা দিনবোৰত এই মেঘালয়ৰ যোনটো আমাক এই গুণ্ডা বাহিনীবিলাক আমি কেনেকৈ ৰোধ কৰিব পাৰোঁ, এই বিষয় লৈ আমি চৰ্চা কৰিছোঁ। কেইটা সংগঠন আছে? আমাৰ সংগঠন ইয়াতে গোৰ্খা সন্মিলন, কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি, আকচুক জিলা সমিতিৰ লগতে মই গোৰ্খা জাতিৰ এটা ৰিপ্ৰেজেণ্ট হিচাপে আমি আহিছোঁ আৰু অনাগত দিনত আমাৰ সংগঠনবিলাক আহি আছে। তো আমি এই দুষ্কৃতিকাৰীসকলক মই বিশেষ কৰি প্ৰশাসনক অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰে যিবিলাক দুষ্কৃতিকাৰীয়ে, যিবিলাক গুণ্ডাবিলাকে আমাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ কৰি তেওঁলোকক কৰায়ত্ত কৰিব লাগে। আৰু মই তেওঁক আমাৰ প্ৰশাসনক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যাতে অনাগত দিনবোৰত আমাৰ ওপৰত যাতে অত্যাচাৰ নকৰে, নহ'লে আমি বিহিত ব্যৱস্থা আমিও ল'ম। এইটো কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে গাড়ী ৰাস্তাত ৰখায়, তেখেতলোকে আক্ৰমণ কৰিছে, বেয়া ধৰণে মাৰপিট কৰিলে। মাৰপিট কৰাৰ পিছতে তেখেতে ষ্টেটমেণ্ট দিয়া, আপোনালোকে জানে চাগে, ষ্টেটমেণ্ট দিয়া মতে পাথৰ দি বান্ধি নদীত সোমাই দিব লাগে, এনেকুৱা ধৰণৰ কথাবিলাক কৈছে। কথাবিলাক তেখেতে ফৰ্চফুলি তাৰ পৰা পলাই আহিলে, প্ৰাণটো ৰক্ষা পালে। তাৰপিছত কি হৈছে, তাত আমি কি দেখিলোঁ, এইটো এক্টিভিটি আজি 4 দিন, 5 দিন পৰা হৈ আছে মেঘালয়ত। কিছুমান ল'ৰাকেইটা নিজক খাচী ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন কৈ দিয়ে বা খাচী ৰাইজ কৈ দিয়ে, কিবা কিবি অৰ্গেনাইজেশ্যন নাম লৈ পেলাই মানুহকেইটাক হিন্দু আহিব নাপায় বা কাৰ্বি আংলং অসম পৰা মানুহ আহিব নাপায়, এনেকুৱা ধৰণৰ মিছপ্ৰপগেণ্ডা তাত বনাই আছে। আৰু তাত কিছুমান আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত চাওক, আমাৰ যোনটো আপোনালোকৰ মিডিয়া, আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব লাগে। আপোনালোকে আজিলৈকে কোনো ইছ্যুক এনেকুৱা মিছপ্ৰপগেণ্ডা আপোনালোকে নবনায়, মিছলিড নকৰে আপোনালোকে। আমাৰ ইমান আমাৰ ডিচিপ্লিন আছে। তাত কি হৈছে, আমি আচৰিত পাইছোঁ। এইদিনত যোৱাকালি এটা নিউজ আছে, তাত কৈ দিছে বোলে মেঘালয়ৰ ল'ৰাবিলাক তাত গৈছিলে বোলে কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰত, তাতে পইচা কাঢ়ি লৈছে বোলে, মোবাইল কাঢ়ি লৈছে, মাৰপিট কৰিছে বোলে। ৰাতি 1টা 12টা বজাত আহি পেলাই ঘৰত পেট্ৰল উট্ৰল লৈ অহা মানুহ, এনেকে ৰাতি 1টা 2টা বজাত কি ভাল মানুহ আহে নেকি গাঁৱত ফুৰিবলৈ? পেট্ৰল চেট্ৰল লৈ আহিছে, তাতে গাঁৱৰ মানুহে ৰক্ষা কৰিছে, তেখেতলোকক পানিছমেণ্ট দিছে। এইটো কি কৰিছে? কমিউনেল চেণ্টিমেণ্ট ভিডিঅ' দি মোবাইলত দি দিছে, কিবা নিউজ বনাই পেলাই দিছে। তাৰপিছত ৰাইজ কি হৈছে এতিয়া ইয়াত আমাৰ যোন মাৰ খাইছে আমাৰ ল'ৰা সঞ্জয় গুৰুং, তাৰ আমাৰ সংগঠনৰ ল'ৰা, আজি কাৰ্বি আংলঙৰ বৰ্ডাৰ ইছ্যুত লৈ তেখেতে আজি যুঁজি থকা মানুহ, আজি কাৰ্বি আংলঙৰ বেটাৰমেণ্ট কাৰণে যুঁজি থকা একজন ল'ৰা, একদম নিষ্ঠাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ ফেভাৰত কাম কৰা, 1 ইঞ্চি ভূমি যাব নিদিম কোৱা ল'ৰাক আজি যদি তাৰ পৰা এনেকুৱা আক্ৰমণ কৰে, আক্ৰমণ কৰাৰ পিছতে কাউন্সিল নিমাত থাকে, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন নিমাত থাকে, তেনেহ'লে আমি যাম ক'ত? আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ যাব ক'ত? অসমৰ ৰাইজ যাব ক'ত যদি প্ৰটেকশ্যন দিব নোৱাৰে? কি অসম চৰকাৰে এইটো গোটাই দিছে নেকি মাটিটো মেঘালয় তাত? এইটো আমাৰ একটা চিন্তাধাৰা হৈছে। সেইকাৰণে আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ, KSUকো এপিল কৰিছোঁ, তাৰপিছত তাত মেঘালয়ত যিমান অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে, গভৰ্ণমেণ্টক আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ, এইটো মিছপ্ৰপগেণ্ডাটো বন্ধ কৰে যাতে, তাতে সম্পূৰ্ণ মেঘালয়ৰ ৰাইজটো ইয়াত ইনভলভ নাই, যাতে এইটো আমাক প্ৰুভ কৰাই দিয়ে। আৰু যোন কালপ্ৰিটে আমাৰ ল'ৰাক মাৰপিট কৰিছে, মাৰধৰ কৰিছে, তাৰ নাম ইতিমধ্যে আহি পাইছে, তাক পানিছমেণ্ট দিয়ে আৰু কঠোৰ পানিছমেণ্ট দিয়ে। আমি এইটো ডিচিপ্লিন একশ্যনটো চাব বিচাৰিছোঁ। যদি নহয়, তেন্তে আমি আগামী দিনত যোনটো ষ্টেপ ল'ম, তাৰ কাৰণে যদি কিবা ইয়াতে নোহোৱা কামকেইটা যদি হৈ যায়, তাৰ কাৰণে কেৱল government authority and এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে responsible হ'ব। এইটো Pherangke Piratani pen nangkelo birta. District Press Club of Karbi Anglong asai hem along APHLC pen pherangke amei kepidopon along APHLC asong pen CEM Tuliram Ronghang ke terrorist pusi pherangke amei along karbokpon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Kedamtang Jangmi niphai hini arni Bithung Rengthama constituency arlo Ingchetlang arong along APHLC asong pen mei kepidopon ahut BJP asong pen mei pridun phunsi lason thangthak Bithung Rengthama constituency angkang along kadokave pen batai 11 an le-etlo. APHLC asong aphan mei kepridun. Lasi APHLC asong pen ke CEM Tuliram Ronghang aphan terrorist pu punangkokpo pusi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pherangke amei along arbokpo. Theke thenei abang lahelo. Tuliram Ronghang CEM is a terrorist. Lake Karbi Anglong along abang non angthek tangdang. CEM akehai abang ke UP a-model, Gunda Raj, Jungle Raj, lapuson a-model si dak Karbi Anglong along non kechari bomlo. Amatsi non abang ke nangkeman abang ke kopilo. Ingsamjin pen nahok ta mei abang ke done lapu-an angdeng si leroklo. Lasi je ha Vomu atar along, Bithung arlo Vomu atar along, mei kepidam along nangkepidun phun pen kechenglok. Pini arni an abang ke kethek lor abang ke batai 11 ke kechoklo. Mei nangkepidun lok lake BJP lapen CEM Tuliram Ronghang a-constituency along amatsi lake chemanlo. Batai 11 ke lake theklorlo. Lapen kaprek kaprek rong arlo kedam pen kether kehap ke lake lakha si un-elo lake. Lakha si un-elo arni abang puni pute choklo. Sitame ketheklor ketheklor abang ke lake batai 11 kechoklo. Haladak ketheklong akachelar kopilo. Hini arni, April 2 arni, APHLC asong pen mei kepidam ahut, hadak inut a-Teron asangho do, atar nangke-oi atum kadokave Teron asangho. Teron asangho aphan neli akoi pidamde, sita kemanghu meme alam ke kopilo. Halabangso Teron asangho ke aphrang ke APHLC asong alongsi kedo. APHLC asong along do, kedo ahut ke alangli ingsamjin. Lapen lason chebohong chechok chetheng, mei kepidun lahai kadokave ke aning amatsi dokde. Sitame kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahem alongsi hala Teron asangho aphan abang BJP along ke alangli pondetlo. BJP along pondetsi alangliphan kethan kemum kopi pilone akamatha abang ke larphitlo. Hala ingsamjin monsam aning ketok ate akaprek a-constituency ta kali, CEM amethang a-constituency alongsi monit aphan mesen pen kejaponji kalisi hala monsam aning ketok amonit aphansi non ke kopilo gunda pemandet. Isi lam pinpur ingtung, kedamtang arni APHLC amei ko-an ma kepidun. CEM akehai pen chingkilonglo. So aphuthak CEM akehai lam nangkachethakdun ke lapu henlo. Neli kethan mu un-edetlo ti. Amonit atumsi lapu dinghaklo. Sonsi ningje. Bithung arat atum laso alam abang ke munthi peme nangji. CEM amethang le akoi achen kali, neli le kechokche kali pusi pu. Rat atumsi lapu helo, lapu dinghang yak pusi alangli pu. Than mu un-e pusi pu. Sitame laso alam abang ke chobai pu angthek nalo klang abang ke. Nelitum along kedobom ahut ke, Teron asangho abang mesen. Lason chephong chingchek aning hanghe monit si non ke BJP CEM a-leadership along dodun chok aphi abang ke alangli ke mei kepidun tar ke-oi si klemdun rong. Pulotangte kechokche komatlo. Angthek ke BJP kelut pensi prekdak. Pulotangte akamatha si larphun lake. Lasi CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. Laso alam abang ke klardaklo. Gunda raj si klembomlo, jungle raj si dak klembomlo. Laso apotsi non alangliphan nelitum kipuji pu abang ke doctorate a-degree. Doctorate a-degree abang ke CEM akehai abang ke non chevoi phit nangkokpo. Alangli labangso doctorate a degree kedengji a-ot amatsi ave lake. Alangli methang si chetherak ni lake. Alangli bang therak thekthe amatsi non ke nelitum hong pen kelangdun atum therak amelo. Lapen anparta me dak Karbi Anglong along thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum aphan neli asong amen jongjelo. Jutang, lammet, dhorom pen kechenglok, lo charli asong pen kechenglok, kaprek kaprek ining chethe muchot muchot asong atum ani kopilo, laso doctorate degree kelong pensi poho karbak dam. Ningje pilo so kutha. Aphan ingdurjot ingdurjot apoho karbak dam doctorate degree kelong apot. Kopi amen pen lo, peace and development. Monsam lapen kachingthur amen pensi alanglitum poho karbak damlo. Ante pini Bithung along lapuson mei kipridun chebhong chechokji angdeng nangle po dokdok. La-an klemdet aphi ta itum laso doctorate kekroi bomji lang ma. Poho karbak dam atum neli kematha ateng ke laso poho ke non ke endam thu nangkok pulo ke. Halaso poho karbakji a-ot si avedetlo ke. Ko-an ma karbak dam endam thu nangkok pulo ke. Kali pulo tangte ilitum ke inut a-terrorist aphansi, inut a-gunda aphansi ilitum ke. Barla apor vecheng apor ahut ke rat atum ason ason akesung do lapen chetong nang. Jasemet ke tovar keheno, tovar kanglit lason thakthaksi penang an kesung chetong nang nang. Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Rongjangphong along atovar kaheno langbung ason chemandetlo. Lasi prapjin pen tovar nangselam nangji pusi MAC Richard Tokbi aphan kehang kapaso. Bangso atovar lake PWD atovar lapen bangso atovar pensi Lokhimon Ashram ason anong kachethangphluk pirthe along Governor, CM lapen CEM, MP, MLA, EM, MAC atum kaita kedam chimit mepin adimlo setame tovar aphan ke panungkuk. Program dolo pute sangti thokphrui chot pusi BJP sorkar mate Richard Tokbi aphan akoipi. Lasi non election aphrang jongsi labangso tovar nangselamle pulote vote jokjelo pusi rat atum pen ningje pon rinti. Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen nangkelo birta. Theklonglo dak Dolamara arlok along pen chenglok nelitum along abangke lake inut tovar setame nelitum along ke hingnodak. Pini arni setame laso tovar along ma black topping nangkeleji abangke mo phi alamlo setame even sand gravel nangkethokji aphan anta ningkan ko-an pen setame non aphrang phrang ahut thoklo setame thokdet pen setame non la kene MAC 5 bosor kedo ahut apor setame nelitum aphan ke tovar setame akimi theklongle setame labangso tovar ke lake kene nane CEM pen chenglok kene arleng kethe atum ko-an ane akevang hadak ashram along pen setame isi laso tovar si dam nangkok, par nangkok, lasi laso adim along pen setame arleng kethe atum kevang apor, isi apor ahut chot si latum langbung langpher setame laso adim latum abang nangchepaklam isi nangketho laso ahut chot lasi bisas se pote non nanglitum setame langpon tame PWD department pen chenglok tame neli PWD department aphan pudamde chokche puke setame asai abang latum isi abang pasik chot asonte isi abangke mesenje pulo neli pudam abangke. Lapen neli nangthandun thek alam ba nelitum chini chetheklong alam ansi neli nangthan thek chotlo. Nelitum non mat akesung abangke tovar abangke akenangsot lapen ke non la kene non la election mate nanglele ako laso isi alangtum lamchak nangchipi kangchot titi anvet setame non abangke nelitum aphan practically nangpatheklongpo anbak be pote nelitum ke vote si kepi abangke nelitum ke thekthelo. Mo pen kachethan ateng lo mane nelitum ladak Rongjangphong men phangcho ke nelitum ke Dolamara main town si nelitum ke purilo setame la Dolamara town pen laso dak atovar abangke kimi ke aphi alam lo mane ha ko-an ningkan pen Congress ahut pen chenglok laso atovar ke main town pulo la nelitum Rongjangphong along abangke setame tovar abangke langbung langpher si do non nanglitum setame theklong la pulo dam ashram pen pu ke isi mondir kethenei pulo itum Assam along pen pusitame lasi arleng kethe atum aphan setame laso tovar abang setame phir boi phir setame laso tovar abangke kabonai ke sand gravel anta nangthokte la non la mentuni pen kachibonai pusitame nelitum rong kethe muchot atum si chethok paprui prai pusi la anta asa pasu bonta kachelam ni la nelitum rong isi atum le chethok paprui paprai prai pusonte laso tovar ke tangte gari so kali truck anta kedam un-e ma pu ansi nelitum ke chematha lasi anlo lam ta. Pute. Kadokave ta laso aphansi mathapo. Lasi sot la neli ningje ateng ke la-an avelo, la tovar abang kadokave me lang gute lang abang non klembomlo, tangte lang vai phis tame tangpo lapen me abang lake mentu pen ta dobomlo, school gute ta dolo. Main lo la main road lo la PWD atovar abang, laso dak asap ove dak ke sitame laso atovar abang me pamesen kosonte rat Rongjangphong arat tame aso aning sampon recharge aphan ta. Non ta ning samse pupe sitame laso atovar abang nangponai pidet pote kadokave neli jokjak kadokave rong ansose ching pangri pangdon ansose meponpo. Non me lang abang to dolo. Tame la tovar hi, ison abang pote. Ko-an ningkan laso dak, adak kethihek pen pu ningjebom ason thak. Adak kebihek sitame, laso adak thihek pu sita laso dak. Ko-an ningkan pen ta pini sand graveling kori pon ta ave. Dak 15 years bak kedopo ho. Dak ko-an pen ta pini sangti kethok pu ta ave, thangta ave, non ta thekponnoi. Sangti le thok ni, aja le thok ni ta pu rong isi isi pu. Dak pu businessman inut banghini, la leader atum pu. Atum pensi pu cherap chiri si klembom. Tame pu pini MAC hoi pen pu theklongle la. Ni ani. Den arong ahithi adunghet kedo Merok Govt ME School lapen Denga Higher Secondary School anparta Bithilangso LP School along Padma Shri Dhaneswar Ingti lo kacharli kechengsi lapen kep angdeng an ke-un pon school along chihumri ponsi Dengaon Merok Govt ME School lapen Denga Higher Secondary School lo thanbang atum pen ning kangsam pen Padma Shri Dhaneswar Ingti aphan manpeng pen karcho padopon. Non hetjong India government pen Padma Shri anong-e kelongdun Padma Shri Dhaneswar Ingti amahang kethekvek arong lapen alangli bihek ahut lo kacharli kecheng a-school ahem along an palidam lake Den arong ahavar Bithilangso LP School pensi alangli kacharli nangpangchengsi puthot angdeng lake Merok ME School lapen kep angdeng mate alangli matric kepassvek a-school lake Denga Higher Secondary School henlo. Palongthom a-school along alangli humri damsi haladak kacharlibom ariso ejang atum aphan alangli kai alamo chethan tekang. Lasonsi non a-ove atum lo kacharli ahin ardi kipivek nangji aputhak tame alangli pen charlibom ariso ejang atum aphan than pare tekang. Bangso asai along Assistant Inspector of School Katharson Ingti, Denga Higher Secondary School a-Principal Jivan Chandra Pator lapen thanbang atum chetongdun rinti. Den arong pen pherangke Rajiv Bey pen nangkelo birta. Neli ladak nemethang arong aisap lo. Aphrangsi ke neli Bithilangso Govt LP School, hadaksi neli lo kacharli chenglo, ko sreni pen. Laso ke bang arong ke lapen lo, neli jiman le kethe noi, jang lagi binoi, jiman sitame kecheng ke la primary school pen neli kacharli cheng high school, lake Bithilangso Govt LP School, lapen aphi ke Dengaon Merok Govt ME School, lapen aphi ke Dengaon Govt Aided Higher Secondary, nangke higher secondary lo, so school pensi neli pini arni monit lo pu ke bang nangthok lo. Koson ningkan pensi nangli Merok Govt ME School along kevang? Neli 1965 si class 4 dak lo admission lo. 66, 67 an class 6 pass lo. Dak 68 pen ke dak high school hedi, Dengaon High School si. Hala nangli Den arong high school along charlibom ahut headmaster amen chini ma? Nelitum laso kacharli cheng ahut abang ke lake Kosol Saikia sir. Alangli chevoi arlo. Alangli chevoi det aphi ke Kotubudin Ahmed sir. Laso pen Kotubudin Ahmed sir helo, Ohomia kosonsi ketok nangji ma hedi. Ohomia alam pensi kosonsi ketok nangji ma, lapen Sahitya kosonsi chorcha nangji ma. Laso pensi, alangli pensi nangkejapon lo. Lapen amatsi ke neli ke tinta bang kethom a-medium si puri. LP section abang ke Karbi medium. Pen ako LP, ME and high abang ke Assamese medium. Pen Diphu Lerok abang ke college abang ke English medium. Amatsi neli lo ketok amat ta Karbi medium, Karbi alam ta tok. Lapen Assamese alam ta tok. Lapen ako English alam ta tok. Amatsi tinta medium akitab dokok neli along abang ke. Lapen dak nelitum aphan monit nangkepanai ke la nelitum a-sir. Aphrang ke hadak Panjuri Govt LP School abang ke nelitum Dhoreswar Mahanta, lapen ako Dikru Terang sir, pen Dharmeswar Timung, Dibekor Sharma sir, halatum si neliphan nangthanlo, LP school level ke. Ado Mirogam school abang ke Ghanakanta Bora sir, Teka sir, Kolita sir, Borthakur sir, lahai atum si neliphan monit nangpanailo. Ado dak high school abang jala abang ke Kushal Saikia sir neliphan nangkehontik. Drawing kosonsi ke nangji basta neli abang ke drawing mo lang thekdetlo. Lapen ako lo tok nangji, lun tok nangji, tumu tok nangji, hirjir tok nangji, Assamese alam basta ne, Kutubuddin Ahmed sir nangthanlo. Non nelitum neli chithi aphrang thang hodai dai neliphan phone nangkori. India Prime Minister Narendra Modi non kevangji Jangmi niphai 28 arni Karbi Anglong Loringthepi along nangkesunji adim Karbi Anglong Autonomous Council lapen District Administration atum sikdang ponbomlo. Karbi Anglong along India Prime Minister kevang ke isi phurkimo pule pudet seta henone. Lasonsi Karbi Anglong along Prime Minister nangsunplut ke non pensi batai hini vetlang pule pudet seta henone. Lasi India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong nangkesun mate nangkahumre ahut Karbi Anglong arat aphan kopi tong kipi kangji lone lake aporsi chinipo. Lasonsi India Prime Minister Narendra Modi aphan kedengdun pemeji aphan District Administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chesik chedang ponbomlo. Bokolia pen Raju Kathar report, KAT News. এইটো ক'ব বিচাৰিম, on behalf of Karbi Anglong, মই প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজীক নমস্কাৰ যাচিছোঁ আৰু তেখেতৰ পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে কাৰ্বি আংলঙত অহাৰ বাবেও মোৰ ফালৰ পৰা মই ৱেলকাম জনাইছোঁ। ইয়াত যিটো আহিব, তেখেত মানে ইতিমধ্যে six militant groups লগত শান্তি চুক্তি দিল্লীত হৈ উঠিছে। আৰু এই গোটেইখিনি কাম, যিহেতু বিজেপিৰ নীতি আছে, যিটো ক'ব সেইটো কৰিব। তেখেতে বহুতো প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ হৈছে, এই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাক গোটেইখিনি ইয়াত মানে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে নিজে আহি কিছুমান লোকাৰ্পণ কৰিব। আৰু আমি আহিব লগা দিনত আজি আমি মাত্ৰ ছাৰ্ভেহে কৰিব আহিছোঁ আৰু আজি ইয়াত মানে ঠাইখনো আমি গোটেই ছাৰ্ভে কৰিব আহিছোঁ। আৰু আহিবলগীয়া দিনত আপোনালোকে আমাৰ honourable CEM sir আৰু কনচাৰ্ণ অথৰিটিসকলৰ পৰা আপোনালোকে চব কথাখিনি গম পাব। আজি মাত্ৰ আমি ছাৰ্ভে কৰিবলৈ আহিছোঁ। হয়, হয়, হয়। আমাক মানে আজি ছাৰ্ভে কৰিবলৈ পঠাইছে। হয়। সেইকাৰণে আমি আজি আহিছোঁ। হয়। আমাৰ লগতে আমাৰ অনাৰেবল MLA আছে আৰু ডেপুটি চেয়াৰমেন, লগতে অনাৰেবল EM অমৰ সিং টিছৌ, লগত মানে আমাক এটা টিম, গোটেই কাউন্সিলৰ ছেক্ৰেটাৰীকে লৈ আৰু এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ পাৰ্টৰ ফালৰ পৰা যিমান আহে, গোটেইখিনিলৈ এটা ছাৰ্ভে, মানে ভেনিউ ছাৰ্ভে কৰিবলৈ কাৰণে পঠাইছে। কিন্তু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অহাটো খাটাং, হয়। অহা 28 এপ্ৰিল, 28 এপ্ৰিল। 2022। ঠিক আছে। Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jangmipo niphai pho arni 36 angdeng Karbi Unemployment Youth Association KUYA amahang kethek arni Longso Kangthu along mesen pen katalon pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Bangso katalon pon along alohi aman pen Angtong Phangcho maiphu AJD, Mindar Phangcho maiphu KYDA, Sonjoy Tisso maiphu YAAC, Rakesh Ronghang maiphu KASDO, Ranjit Kramsa AISA, Dhon Rongphar maiphu LYDC, Sundor Teron maiphu KSYA, Gopal Teron maiphu SYDC, Roelson Ingti maiphu KAIUI, lapen Robinson Hanse dihin Rimbang KAYA atum chetongdun. KUYA TNT maiphu Bikram Timung pen pachini pon ke Karbi Anglong ariso ejang atum aphan kosonsi voreng arvarsai kelongdunji ma lapen ason ason sorkar aphan kehang mate kachiningri alamthe arju ponsinang. Number one abangke demand charter lo, to establish unemployed hostel cum career counseling center at Diphu, Bokajan, Hamren and Howraghat. Number 2, to take CAG budget allocation for amounting rupees 50 crore for unemployed allowance. Number 3, to provide 100% gov job for local ST Hill youth. Number 4, to withdraw SIU and PIU from CAG. Number 5, to conduct special TET from CAG as per MOU 1995. Lapen dothulang, number kaphek, number throk lo, to ensure and facilitate all central sponsored scheme for local indigenous unemployed youth. Number 7, to provide free service training to local unemployed youth under administrative control of CAG, light, diet, mondol, demonstration, et cetera, the education, survey, sericulture and soil respectively. Number 8, to stop allotment to work order to contractor for outsider and to stop appointment of gov job to outsider. Lapen number 9, to construct Karbi vegetable market shed cum Karbi commercial center at Diphu town. Number 10, to provide construction work, gov order supply to all gov registered local ST Hill contractor at least two times in a one financial year. Number 11, to payment regularly for contractor and supply against completed work or supply as per gov order. Lapensi nelitum demand aputhak abang ke nangpaklangdunlo. Lasi media korte atum aphan sitame, Karbi Anglong kethe ding atum aphan sitame, Karbi Anglong riso ejang atum aphan, la esonbak mate supply order tame oreng avarsai tame prapjin pen kipiponji aphan sitame alanglitum aphan ta chonuridunlo. Lapen nelitum non dobom agop sun sitame alanglitum aphan dak Karbi Anglong East West Karbi arat riso ejang atum aphan tame non kipiponji aphansi nelitum chonuriponlo. Non kedamtang TET atum aphan sitame alam ningje chot ajai chokchelo, practical pusitame paklangpon nangpo, rat athengno sitame, media atum athengno sitame lahai oreng avarsai kipiponji aphansi neli ahin pen ta kuya atum aphan sitame, lasi duk ave arat atum aphan sitame nelitum council aphan ta chonurilo, media atum aphan ta kethe ding MP pen danglok lahai atum along sitame kepale rai aphansi chonuridunlo. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.